Hai sakantikon angni Financial G Mumini channel-ona rimchaksoa. Da·alode anga na·simangna kan·dikgipa Christmas-ni ong·baani aro Christmas-ko chengoni manichengbaani gimin na·simangna ia angni Financial G Mumin channel-o kan·dike talatanirangko on·angskagen. Pilakna skang anga na·simangna angni nambegipa salamko, ia Christmas-ni salamko na·simang sakantinan on·chengna namnika, sakantinan katchaani aro ka·srokani aro tom·toman gapgipa ong·china ine angni namaskaniko on·chengna namnika. Da·o anga na·simangna ia Christmas-ni ong·bachengani aro Christmas-ni ortoko na·simangna ia angni channel-o kan·dike talatanggen. December-ni 25 tarik, mande jatko paponiko jokatna Gitel Jisu Kristoni atchiani salko manianikon, ia dal·begipa sal aro walko manianikon Christmas ine an·ching minga. Christmas chengoni pagitcharangni chasongo jakkalgipa English katta Christmas ba Christmas-oni ong·baa. Jeni miksongani Gitel Jisu Kristoni rongtalgipa boli ine agana man·gen. Badia chasongo, badia bilsio Jisu Kristo atchiaha, uni atchiani tiktakode ma·ambio ba history-o segrikani dongjachim. Indiba sin·karini bijangchimango Kristian aro dingtang dingtang manianirangko ia sin·karini somaio manibaha. Ia minggni dal·begipa manianirangkon December-ni 25-o manibanikon da·ona kingking an·ching Christmas ine ia manianirangko manibaenga. Roman Almanac-ni aganani gitade ia dal·begipa manianiko 336 AD mango manibaha. Indake Romo 354 December-ni 25 tariko skanggipa Christmas-ko manibachengaha. Ine janapa, ia 300 AD bilsimango Kristianrangko aro bang·a ia Romo donggipa Kristianrangko a·rik sanalani ia somairangon ong·bebeachim. Romni bang·a biaprango December-ni 25-ko manigenchim ong·omaba, Romni salgrichipak donggiparangde January-ni 6 tarikosa Jisuni atchiani aro uni napolaniko gisik ra·e ia minggniko nangdime maniskaha. Indiba Jerusalemode Jisuni atchiani mangmangkosan maniskaha. Armenia Church ba uni mondoliode Jisuni atchiani sal mangmangkosan maniskaha. Indiba saliram jolode Jisuni atchiani salkosa maniskaha. Indiba saliram jolrangode Epicus-ni Jisuni atchianiko maniskaha ba napolataniko maniskaha. Mugusrang Jisuni bakgitchako napolataniko maniani ine maniskaha. Mugusrang ine aganani salaramo gisik seng·gipa sakgittam mugusrangko minga ine an·ching Baibeloniko uina gita man·a. Ia sakgittam gisik seng·gipani bimungrangara Kespal, Michael, Batasal ong·achim ine an·ching Baibeloniko nikna gita man·gen. Mugusni plural form migi ong·a. Ia migi sakgittam gisik seng·gipa manderangko miksonga. Mugusdara Persiani gitchambegipa chasongo donggipa kamalni ma·kringoni manderang ong·a. Ia December-ni 25 tarikara Romode dal·begipa Miteko olakkiani maniani salsa ong·achim. Indiba Romanrangni bang·a Kristianrangan ia dal·begipa Miteko maniani sal tiktako December-ni 25 tariko skanggipa Christmas-ko manibachengaha. Ia manibachengani March jao rabel sa·greni Me·tra Mariamna mikkang pa·aniko chanbae mandeni ong·bewal gita me·chik oko keon jaskuna kingking somairangko nangani gimin indake chanbae ja·mano December-ni 25 tariko sin·karini somaio ga·akataha. Indake ua December-ni 25 tariko manianikon Christmas ine mingbaha. Ia December-ni ba ia 1 tarikko manibaaniko skangode ia 1 tarikba dal·begipa miteko maniani salba Robibar salsa ong·achim, indiba Kristian ong·chenggiparang ia 1 tarikko ia dal·begipa manianikon manibachengaha. Ia gnigipa manibaanikon skangode ia manianio namen nok jamrangko rongtalate aro pilak nitoatanirangko dake aro rikgommari teng·atani aro ching·chetgipa aro namen teng·sugipa nok jamrangko rongtalate aro nitoatanirangko dakesa ia manibaaniko dakachim. Ia gnigipa manianio manderang an·tangtangna namnamgipa cha·ani ringani aro song·a chananirangko sachie namen kusi ong·bee cha·e ringe ia manianirangko maniachim. Indake Christmas-ko manianio gitchamgipa chasongo pilak ia maniani somairango saksa sakgipinna boksisrangko on·grike aro saksa sakgipinna namaskanirangko on·grike uamang ia manibaanikon Christmas ine agana. Indiba bang·bata Kristian member-rangan ia Jisu Kristoni atchiani salko December-ni 25-o atchija Jisude ine mingna bang·an jegalanirangko jegale uamang Jisuni atchiani salko January-rangosa maniskanirangko dakachim ine agananirang gnang. Christmas manderangni gualna aro watgalna man·gijagipa chasongni chasongna manibaenggipa dal·begipa gisik ra·ani sal ong·a. Ia aiao inmanpilgipa dal·begipa mandena on·ani ong·a. Christmas an·chingna dal·begipa on·anirang kusini katchaani, ka·srokani, katchaani, mitelpilani, kema ka·ani, ka·sagrikani, aro rikgommari boksisrangko on·grikani, aro saksa sakgipinna ka·sae dakani, ka·dongani, aro ka·tongtangtangko gital daktaiani, cholko on·anian ong·a. Jena kingking Christmas donggen, ua sal somairangona kingking manderang donggen. Jena kingking manderang donggen, ua sal somairangona kingkingan Christmas-ko manigen. Manigen ba manianiba donggen. Maina Christmas jokatgipa Kristoni Isoloni ong·baaha. Mande jatna ong·aha aro manderangchin ong·enga aro mande jatnin manianiba ong·a ine ia angni kan·dikgipa na·simangna Christmas-ni ortoko na·simangna talate sakantian angni ia talatanirangko knatimenggipa sakantinan angni namaskaniko sakantinan Christmas-ni katchaani gapgipa aro ka·srokan tom·toman gapgipa ong·china ine angni namaskaniko on·e sakantikon mitele angni video-ko ianon dontongna namnika, sakantikon mitela.